Hayungni naithok pohor nukmani bisingni sukun. Aswk dati hayungni mayano yakarwi thwima kulo sogwikha, uansugwi maya. Bisingni umorni chwrai bwsa sawi mankha, tini September talni 6 salmari phungni jorao nok ganani kwrwngsa pukhurio kwlwgwi thwikha Salu Chakma. Kanchanpur North Hangko Jompui Road ni Mok parani bisingni umorni khoroksa bwrwi bwsa twio kwlwgwi thwikha. Sawi mankha, thwimani jorao buma buphasong khoroknwini nogo kwrwi, nogo rang puisa biyalni bagwi rega samungo thangjak. Nogo chwraino naikolnani bagwi bwchwino kwlangwi thangjak, phiya nukhungni samungo paliya wngwi tongmani bagwi buphuru pukhurio thangwi thwi tongwikha sawi manjakliya bwchwi. Ulo bwchwi rutugwi pukhurio thangwi nugwikha chwrai bwsa twio kuphungjak. Logi logino buma buphasongno koktwma hormani ulo Kanchanpur saknai nogo twlangjakha. Aro barjao tongnai doctor thwikha hwnwi sawi rwkha. Patimano twi bupha Bikash Chakmano swngkhe bahai khe thwikha sawi khwna rwkha tei doctor postmortem khaina hwnmani borok gosiliya hwnwi sakha. মারা গেছে, সে কি হয় আপনার? মেয়ে। মেয়ে। কেমনে মারা গেছে? জলে পড়ে, পুষ্করিণী। পুষ্করিণীতে? এটা কি বাচ্চা কি একলা গেছিল না পুষ্করিণীতে? হয়, আমরা রেগার কাজে গেছিলাম, মারে কইলাম, "একটু দেখো।" হ্যাঁ, বাড়িতে কাজ করছিলেন, কখনো গেছে, হ্যাঁ, নিজেও জানে না, একাই গেছিল। আচ্ছা, মেয়ের নামটা? শালু। শালু কি? চাকমা। বয়স? 2 বছর। আচ্ছা, আপনার বাড়ি? মগপাড়া। মগপাড়ায়। আচ্ছা, কয়টার সময়? তা ঠিক কইতে পারতো না। ও, আজকে নি? আপনি খবর পাইছেন কোন সময়? খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমরা আইছি, টাইম দেখছি না। মানে আরো মানে ঘন্টা খানেক আগে এরকম হইব না? হ্যাঁ। এরপরে ডাক্তার কি কইছে আপনি আনার পরে? ডেথ হয়ে গেছে। ডেথ হইছে? আপনার ডাক্তার তো চাইছে পোস্টমর্টম করার লাগি, আপনারা কি মানে পোস্টমর্টম করবেন বা না, কি লাগি আমরা এটা জানবার লাগি। পোস্টমর্টম করতাম না। করতেন না? না। এটা কি আপনারা রিস্কে নিতেছেন? হ্যাঁ। ও, না, আমরা তো শুনতে পাইছি আপনারা ইয়ে। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Nukhungo mwnwi kelek bai tongthokmung tubunai bwsa. Tinini simi tei o mwnwi kwlak nukglakha. Ma phani thinang bwsa, ma phani swkangno mwtai chalangkha. Uansugwi maya nukhungo chwngwi tongnai chati achomsa thwi thangano. Nukhungni chati thwima bai mwnak kosom sampili kobulwi thangkha borokni nukhungni pohoro. Obotwi khe chwrai kaham thwijagwi nukhungo tei amchaio kha khammani boi sijajak tabuk.